Lei le tuni in ah Zonu Tongluan tangthu tawh kisai sung thei dingin ah kei Zonu Tongluan committee panin ah ken vaipuak tavuan ci lo ding mate. Vaipuak ngah khai ka manin a nakpi takin a lungdam. Tuni in ah hong pai khawm mimal kim khat ciat tungah zong Zonu Tongluan tangin lungdam ung ci-in gen nuam ing ei. Zonu Tongluan tangthu pen ken hih bangin ah ka atsa hi in ah hih bangin hong sim suk zelzel ziau ning ei maw. Thupatna, Zonu Tongluan tangthu gen theih dingin, gen theih nadingin hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdamna ko masa ing. Nambat khat, a piankhiatna. Kum 2003 kumin Pasian in Doctor Mercy Man Khan Niang tungah vision na pia in, tua tawh kizai in ah Siama Niang Hen Cing le Nu Ciang Khan Zen tawh kikum in ah, tua khit bek tham lo in ah Siama Mary Reverend Hau Lun Cing tawh Siama Don Ngaih Liante tawh amau teng nga ni khat kimukhawm in ah a kikup uh tak ciangin ah bangbang hileh numei nasepna tawh zopsuak dingin ah ci-in ah Reverend Doctor Zam Khan Thangte in ah a kikupna uh panin ah inntekpipa ahi Sia Zam Thang in ah hih na laibawl ding uh tawh kisai pen a min Zonu Tongluan ci ni ci-in ah phuangkhia ahih manin ah tua April kha 24, kum 2004 ni pen Zonu Tongluan a piankhiatna ni ci-in kiciamteh hi. A masa pen, nambat nihna ah, a masa pen committee, kum 2004 a masa penpen committee te, President Reverend Mary Hau Lun Cing, Vice President Siama Don Ngaih Lian, Secretary Doctor Mercy Man Khan Niang, Joint Secretary Siama Niang Hen Cing, Treasurer Nu Ciang Khan Zen, Accountant Siama Ngai Dim Niang, Member Sherry Go Man Cing, Siama Cing Sian Vung, Siama Cin Do Nem, Advisor Siapi C Thang Za Tuan, Sia Thang Neih Pau, Editor Doctor Mercy Man Khan Niang, Siama Don Ngaih Lian, Reverend Mary Hau Lun Cing. Amau teng pen kum 2004 a kiphot cil in ah a masa committee teng hi. Nambat thumna, thubulphuh, Topa a zahtak numei, Paunak a lian 31, a neu 30. Ngimna nam sagih kinei in ah Zonu Tongluan in ah, Zomi numei peuhmah nambat khat, kha gupna kitelcian ahi kimciat nading. Nambat nih, kha thu taksa thu ah madawkte i hih nading. Nambat thum, Pasian a zahtak a picing numei hoih, mo hoih le nu hoihte i hih kim nading. Nambat li, Pasian gam le minam a itte i hih nading. Nambat nga, muhna, theihna, pilna le siamnate ah i khantoh tek nading. Nambat guk, muhna zai-in khat le khat ki-it, kilainatna tawh kidomto a, a kilamsangte i hih nading. Nambat sagih, lai, aw le muh theihte tawh leimong dongin thu kiza, tha kipia a, Pasian gam a zaisakte i suakkim nadingte ahi hi ci-in ah ngimna nam sagih kinei in ah tua pen tu laitak Zonu Tongluante ngimna a kikhel nai lo hi. Nambat ngana ah laibu hawmkhiatna. A kihawmkhia masa penpen laibu ahi kum 2004 June kha ai pen Doctor Mercy Man Khan Niang, Siama Niang Hen Cing le Nu Ciang Khan Zente cikpiakna tawh bu 1000 kihawmkhia hi. Tua panin kizomto suak in ah May kha ni 30, kum 2004 Nipi ni sun nai 2 hunin Agape Baptist Church Yangon ah apna le honna kinei in ah tua ni pan kipan in ah laibu hawm kipan in ah tuni ciang dong Pasian hehpihna tawh a kihawm hi. Tua panin ah July kha panin ah, July, sorry, kum 2004 July panin ah kum 2024 dong ciang pen kha thum lom khatvei ta in laibu kihawmkhia a, ahi hangin ah Covid teng le hih buaina teng hangin ah kum 2024 panin ah tuni dong kha li ciangin ah lom khat ci-in ah kihawm in ah Kawlgam ah bu 1700 kihawmkhia in ah gamdang ah bu sagih kihawmkhia hi. Tua ahih manin ah gam tuamtuam panin ah kusalete zong om hi ci-in ah gen nuam hang. Tua ciangin ah President a sem ngei teng nambat gukna ah Reverend Mary Hau Lun Cing, Siapi Ngai Sian Luan, Nu Luan Khan Cing, tu laitakin ah ka President uh pen Nu Luan Khan Cing in a sep laitak hi. Tu laitakin ah committee teng President Nu Luan Khan Cing, Vice President Siama En Ngai Lun, Secretary Siama Niang Hen Cing, Assistant Secretary Siama Ngai Dim Niang, Treasurer Lia Cing Lam Man. Accountant Reverend Lal Sang Lian, Auditor Siamah Niang Khan Lun. Ina member pen Pastor Cing Khan Lun, Siamah Man Ngaih Niang, Nu Man Deih Lian, Nu Cing Lam Man, Siamah Pau Ngaih Mang, Nu Cing Lam Lun, Siamah Gin Go Niang, Siamah Nomi Vung, Siamah Cin Kham, Siamah Cing Zuan Vung, Nu Zen Dim Khawl le Nu Sian Tung Niang hi. USA pen Siamah Don Ngaih Lian, Nu Ciang Khan Zen, Nu Ngoih Lian Niang, Nu Cing Ngaih Man, Doctor Dim San Nuam, tua ciang Reverend Do Za Kham, Reverend Do Za Kham i cih pen pasal hi na, a hiang lai hong hawmsak hi maw. Korea panin a Siamah Sherry Go Man Cing mah bel tu laitak hong ciah laitak hi na, om nawn kei. Advisor hong sepsak lai pen Professor C Thang Za Tuan, PhD, Sia Thang Neih Pau, editor hong sep, Thang Nen Pau, editor hong sepsak pen Siamah Niang Hen Cing, Siamah Ngai Dim Niang le Siamah Man Ngaih Niangte hi. Thukhupna le lungdam kohna. Zonu Tongluan kum 21 ciang hong tonpih Topa tung le hong pankhia Doctor Mercy Man Khan Niangte nupa, Secretary tuni dong ciang hong sepsak Siamah Niang Hen Cing le Siamah Ngai Dim Niang, laihawmkhiatna ah vaipuak hong sepsak committee-te. Article hoih hong gelhsakte, laibu hong bawlsak a kipat ni pan kipan tuni dong ciang Pa Pum Lam Mang, hong simsakte le ZIUSA te makaihna tawh i neih hih khawmpi ah Zomi numeite makaihna tawh a kikhai a kihawmkhia Zonu Tongluan tangthu gentheih nadingin hun hong pia vaihawmte le tuni a hong pai mipite tungah Zonu Tongluan committee tangin lungdamna hong ko ing. Topa minthanna hi ta hen. Lungdam ei. Masa in ah hih bangin ah kong din theih nadingin ah hun pha hong ngahsak no mimal kim tungah ka lungdam ei. Hih banga vaipi hong ding, ZIUSA te ahi zongin ah, hih lai-ah Malaysia ahi zongin ah vai hong dinpihte tungah masa in ah lungdam thu hong gen nuam hi ei. Kei hih kong tel thulu pen a taktak ah ci leng numei tampi tak om leh a gen nuam ding hi na maw. A hiang bel tawm khat hong gen ning ei. Kisam veve ahih cianga maw, numei le cidamna thulu tawh kei hong kiging hi na, a hianga tuna pen pasal tamzaw e. A hianga kisam maw, numei le cidamna hih Kawl lam khat pen dena Siamah Sangpui hong gen, ko laibu ah zong Siamah Niang En Cing in a suahsak den e maw. Tua lakah bel a huampi a cidamna tawh kisai tampi tak lai-a hong atkhia den. Ina ken tuni pen a dihka ci leng lang kikan kuat zel pen cin. A diakdiak ah maw, a diak ah numei le cidamna thulu nuai ah, numeite pen i dam lohpihna tun kei bang ka khuk a nang pai kai ve. Tua ka dam lohna pen a patna, numeite banga a ngaih si, a tua kammal pen a na khat kei le zong na ngaidam un la, nin neih hun ci mai ni maw. Tua thupi penpen e. Tua ahih cianga hih tengah kisam ahih cianga hong gen kik ing ka cih pen, no na zite uh zong om thei ding, na tanute uh zong om thei ding maw. I bangci ding hia le, koici kep ding cih zong na gen sawnsak un cih kong gen nop mana hong pulak kik e. Tua hi kei ding le beh, ho ka ding kei tam maw a ci hi na. Tua pen kiphukha den ci mai ni maw, numeite na tua pen koi pana, kum 13 mah tawh hih a kipat hun, numei hihna a kipat hun, tun bang pen i an nek tui dawnte pen side effect tam lua ci ding hia maw. I organic nuan lo ahih cianga numeite nangawn zong pen 11 khawnga kipana tua dan kipan ci mai maw, nungak hi thei ta. Tua pekpek a kipana a cidam theih nading, a diakdiak ah maw i kep theih ding, tun paten zong tua thu hong puak nuam hi zaw ngei, i tanute maw, nong pattah theih nading uh. A limlim ah bawngnawi bang pia ding maw, bawngnawi bang pia ding, nambat khatna ah. Tua khit cianga tua dana amau a tua cih hun a man kei leh zong siavuante khat tawh kilak ding thupi tua huna kipan maw. Tua huna kipana va lak ding, OG siavuante tawh ahi zongina lak ding thupi hi cih tua nambat khatah gen nuam i ngei. Tua ken beh a huampi hong gen ziau mai ningin maw. Tua khit cianga hih natna pen numeite in ah hih a bei hun ci mai ni maw, a kan hun ciang a natna, tua natna kingah hamtang, tua kingah pen bang tengah kum bangzah pan a kip hong pai hiam cih leh, pawlkhat bang pen 39 khawngah tawp thei ta, 39 pan a 50 kimah hih tawp thei ta i ciang a, tua sungah numeite in tampi tak thuak e, tua i a natna pen maw. Tua hong kipat ciang a, pawlkhatte in ah ihmu thei lo a natna, tua khit ciang a lungsim patau, lau, ihmu thei lo bek tham lo in ah, pawlkhat pen a hai lo om e, lauhuai veve maw. A hai lo om in ah, tua khit ciang a ci sa zel, vot zel, tua dan a dam lo thei maw. Tuate pen zatui zong om, a zatui zong om ka cih ciang a, nek ding pawlkhat maw, a diakdiak a tua hun a, no zong na thei uh am leh na innkuanpih, na zite uh hong tua cih kuan a ahih leh zong, numeite pen kum 40 i phak ni a ci ei, Kawlte bangin a zat uh pen kum 40 i phak ni a vatawt tui tang 10 le bawngnawi tawi khat ne ding, tua pen khen thum a suah ding maw. Zingsang khat vei, sun khat vei, nitak khat vei, tua vatawt tui tang 10 le bawngnawi tawi khat pen gai ngiat ding tua ni a maw, kum 40 i cin ni. Tua pen bel na gen hamtang vo, tua pen hoih mahmah maw. Tua khit ciang a, na ciamteh vo lai tawh. Tua khit ciang a, vatawt tawi 10 hi kei. Vatawt tui tang 10. Bawngnawi tawi khat. Kum 40 i phak ni maw, tua pen nek ding hoih mahmah. Nek ding hoih mahmah, a tamzaw in zong zang, kei bang bel ne kha lo ka hih ciang, tua dan thei kha lo ka hih ciang a maw. Tua ciang ka khuk khawng na e. Bang hia, i khuk khawng a natnat pen bawngnawi ne lo. Kei bang bawngnawi duh nam hi lo ka hih ciang a, i guh i tang hat lo e. Tua hih mivomte bang ci mai ni, ko veng bang pen mivom tam in ah, amau pen bawngsa ne, tua khit ciang a bawngnawi ne, dengchin maw, tuate ne in ah, tua amau guh a tang uh hat e. Tua ciang a nau zong nei ziahziah zo e amau maw. Tua zong na ciamteh vo, ta deihte. Tua dan natna hong om ciang a, zatang, a zatui nek ding pen tua dan hun ciang a maw, nek le dawn, nek kum 40, ihmu thei lo ta ding a pen, hih dan a, almond tang cih dan maw, a sih a san cih dante maw, tua khit ciang a, patau dip kua, lungsim a dai lote nek ding pen, vitamin B, omega 3, tua khit ciang a, dengchin maw, den a ka gen, tua bawngnawi pen hahkat nek mahmah ding, thupi mahmah hi, numei ta ding maw, bawngnawi pen hahkat nek mahmah ding, tua khit ciang nek loh ding pawlkhat pen, a khum tam lua ne lo ding, niangtui le coffee ne lo ding, zu khawng, bia khawng maw, ne lo ding, a ne thei om e, pawlkhat maw. Tua khit ciang a, a al lua, a gam a kikang cih alu caw dan te pawl maw, tua dante ne lo ding in ah, a hoih mahmah pen khat pen exercise bawl ding ci ei, tua hun khawng ah maw, ei i ngap khopkhop a exercise bawl ding cih dan hi in ah, kikep dan ding maw, a diakdiak a, a thak ka piak nop a, Kawlte bang pen amau hih dan tuak lo in ah, sing kha, sing bang a le, sing nam khat om vaw, amau pen karamet cin, ken zong kong puak hi ven, tu na hiang pua kha lo hi kei leng maw. Tua hong lak nuam a kong puak hi na e, tua pen amau tat e, tat in a tua dan a nat laitak a, tua pen sikeu khat ta, dawn ni khat thum vei dawn maw. Tua pen i sung, hih a khua-ul gawp khawng pen, hih i hormone-te pen kikim nuan lo ahih ciang a numeite maw, tua ahi vat khat pen a khawl ciang a hormone teng phauh kikim nuan lo ahih ciang a khua khawng ul gawp in a khua-ul kaikai in a tua pen, tua a sing ta ting in a dawn leng in a pen, ni khat thum vei bang dawn leng in a tua pen a sungah a hoih lo teng maw, tua taikhia in a hoih mahmah hi cih tua pen amau Kawlte bang in a pen mengmaru atet karamet ci se, tua pen maw, tua a sing min pen karamet kici in a, tua zong zing ciang in a hih tengah hong pua ning in a, tua hoih mahmah, Kawlten tua pen ne mahmah, tua ciang tua pen tat in a nuh cih dan hi in a, hih thulu tawh ken hih numei, a cidam numei khat i hih nading, tua pen thupi pen e, a dangte bel cianmai i thana tena zong tampi tak gen, a diakdiak ah ka vei pen numeite in hi nawk kha den ke, kei ngiat in zong nawk ngei ka hih cianga tua hanga thupi sa ka hih cianga maw, hih lai munah thu gen dinga maw, gen dinga kong teel. Lungdam mahmah ei, mimal kim Topan thupha hong pia hen o, na kigen sawnsawn vo leh. Lungdam ei leh. Tuni hih bang hun pha ngahsa i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tua khit teh i makai khempeuhte le tuni hong pai khempeuh zong lungdam mahmah hi ci hong gen masa nuam ing. Ina Doctor Nuampi kiangah ko hun bangzah ngah ding ko hiam ka cih leh minute 15 nai lang hong zong hi thei teh, a hun zui hi inteh bel hong ci e maw. Ina kei zong, ko zong kiging mahmah ung. Hih a dingin maw, tua ahih manin ah short to the point ci sam ina maw. In kei zong dal nga dal guk bang hi ina, tua pen a tom theithei ina maw taw hong gen ding hi ina. Kei a pen numei le pilna. Numei le pilna thu hi ina. Hih pen nisim bangin gen leng a hoih ding dan hi. Ahi zongin ah zai mahmah i te ka cihna hi maw. Ina numei i cih pen, dena ka lawmnu cih mah banga, ken numei khamzah tampi hong pai ding sa ing ei maw. Ina ko Zonu Tongluan teng mah hi pe hi mai ung ina. Ko le ko kigen zong la hi ven ung in, ahi hangin ah hiah zi a nei om ding, nu a nei om ding, pi a nei om ding, sanggam numei a nei ding, a nei om ding mate. Tua khit teh ei tawh kisai numei tampi tak om ahih manin ah i vekpi ina maw taw i zak theih ding ina hong gen ning ina, numei i cih pen, numei i cih pen a masa pen ah thupi mahmah hi cih i lungsim ah koih ngen ni, manpha mahmah hi. Halleluiah. Zelo. Ci leuleu kha ngai. Numei i cih pen Pasian geelna tawh hong piangkhia hi a, a thupi mahmah, a man nei mahmah, a ithuai mahmah numeite hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah mipa a ding maw, kua hi ding hiam thei kha, mipa a ding in ah a kituak a huh ding ka bawlsak ding hi ci ngiat ahi ve. Piancil a lian 2 a neu 18na a maw. Tua ahih manin ah mipa cite pasal khempeuh cihna hi pah mate, papite hi pah, siate zong hi pah ding. A huh dinga Pasian hong piansak hi mawk ahih cianga numeite huh lo a pasalten pen gualzo lo ding cihna hi pah, dektak le kilawm ei mate. Tua khit ciangin ah amah pen numei kici ding hi mah ci ngiat mate, Lai Siangtho sungah. Tua ahih manin ah numei i cihte pen, numei i cih nak leh a thupi mahmah, mi thupi mahmah hi cih mate, i lungsim ah a masa pen in ah koih ding hi hang ci-in ah thang pia nuam ing. Tua khit teh pilna, pilna i cih tawh, pilna i cih pen zai mahmah in ah, leitung pilna, kha pilna mate, a hun zui a pilna tampi tak a khangto hi in ah. Ahi zongin ah pilna pen a diakdiakin bang hiam cih leh a man le a man lo hoihtak khentel thei-in, mailam nuntakna hoihzawk nading le khantoh nadinga ngaihsut theihna, thu a tel theihna, thu theih theihna pilna hi. Tua khit teh numei thu tawm gen ding hi leng pen khanglui lai mate, ei hi a tamzaw in thei ding hi ve, khanglui lai. Ei numeite pen kineu muh lua mate, ei hi lo maw, khanglui lai in ah numeite pen na kineu muh mahmah in ah, paunakte khong ngaihsun leng pen khasiat huai liang ahi ve. Tua ahih manin ah i khanglui lai-a i nute i pite pen hehpihhuai mahmah hi. Tuhun ciangin ah tua dan ahih loh nadinga pilna zong tampi tak kisin to hi. A diakdiak in ah nidangin ah numeite pen paunak zong tampi tak na nei in ah, gentehna numei vak khat thusia zong ci mawkmawk e mate. In ah numei a vak khempeuh thusia zong lo hi. Ahi na guai, paunak bek hi in ah, taktak ah pen numeite vak khat le pen thupha tawh ciah kik uh hi. Maw, thu hoih tampi tawh ciah kik uh hi cih khawng maw taw. Nidang a paunakte pen a hoih zong om maw, a hoih lo zong tampi tak om ahih manin tuate a hun zui in theisiam ni ci-in gen nuam ing. Tua khit teh khangsimna bangah pen numeite kisim lo ei ve mate, numeite khang kisim lo hi. Ahi zongin ah tuni-in ah i theihsa ahih hangin ah hoihtakin ciamteh ni. Numei loin khang a kisim hangin numei loin khang piang thei lo hi. I thukimna guai. Hi ei mate. Numei lo a khang kisim in ah, ahi hang a Numei lo a pen khang piang thei lo. Mataw, tua hi cianga numei lo peuhmah pen a hi thei lo lim. Ei teng khempeuh zong pen numei hanga mataw, Pasian in a tuni hong piansak ahih manin ah numei pen thupi mahmah hi ci hong gen pha nuam ing. Tua khit teh pilna siamna lamah ci lian zong pen nidang hun in ah tua zah pilna zong kisin lo mah hi. Hang, tuhun ciangin ah zong pen khualam bang, inn lam bang ci leng pen tua zah kideihsak zo nai lo maw. Ahi zongin ah damdam in hong khangto in ah, a diakdiak ah pen tuhun teh bangzah dong a numeite i pilna pen kineusak lai hiam cih leh, Kawlgam bang ah pen tan 10 ong dingin ah mat bang pen siavuan lai hi leh numeite ah pen tamzaw deuh se ahi ve mate. A siavuan lai tektek pen maw, doctor lai a ngah ding tektek pen numei ahih leh mat 560 bang ahih leh pasal pen mat 550 ci dan hi se ahi ve mate. In tua bel khel ta sa peuhmah ka hi ve ken zong, a bang hang hiam mataw, a pilna pen a kibang veve hi na maw. In cih khawng mate, tua khit teh biakna lamah ci leng zong pen, biakna lamah hi ta leh, kipawlna tuamtuamte hi ta leh, numei pen mun kipia masa khol lo mah hi ve maw. Bang hang hiam cih leh, den a i cih mah bangin ah numeite pen Pasian hehpihna tawh tun bel khangthak ta in, ko numeite zong a tung a tu kha ung in ah lungdam mahmah mataw. Nidang in ah pen mun pawlkhatte ah maw, numei hi leh pen, pasal hi leh pen tutna tungah tu lenlan mate. Numeite pen a nuai-ah tu khinkhian hi se hi mataw. Tua numeite khawng a pil sa phial zong a maw, a nuai-ah tu khinkhian ci dan maw. Ahi zongin ah khang tampi in kilaihto hi. Tua khit teh inntek thugen cih khawng nopna dana pen pasalte man gen tangtang mate. In ah inntekpa om kei phial le zong pen tanau sungah papi khat peuh mate, a bul pen ci danin kisawl hi. Numei pen kisawl lo hi. A taktakin bel inntek thugen khawng bel numei in thei zaw lai ding ahi ve maw. Hi na, numeite hun pia leu cin pen a man tak ang gen thei zaw lai ding ahi ve. Nopna dana khawng a mate ci dan khawng maw. Tua tawm hong gen nuam ing. Tua khit teh, saklam thu bel gen nawn kei ni maw. Tua khit teh Pasian huhna tawh sangmangte i kham tungah hong tun tak teh numeite pilna sin ding i Zolai tungtawnin ah tampi tak khantona hong om mate, tua zong a tomin hong gen nuam ing. Tua khit ciang i khamtung gamah khanlawhna hong tung mate, khanlawhna hong tun tak ciangin ah Kha Siangtho mah in na sem ahih manin ah, i bangci dia Pasian i muhna tungtawnin leitung i mit zong hong vak pah ahi ve. Leitung muhna zong hong vak in ah, nuntak khuasak dan zong tampi tak kilamdang. Tua ahih manin ah Pasian i upna hangin ah i nuntakna tampi tak kilamdang hi ci a tomin hong gen ziau ning. Tua khit teh leitungah mipil tampi tak omte maw, tua kumpi a sem om ei maw, tua Prime Minister a sem zong om, no, President a sem ci khawng tampi tak om khin ta maw. Tua khit teh gam makai tampi tak om, tua teng gen nawn kei ning. Hia, i tengah i pi mahmah zong maw, tua bangzah dong a pilna na hiam maw, tua pahtawina tampi tak a ngah ahi ve maw. Mi mawkmawk hi lo maw te. Tua ahih manin ah tuhun ciang pen numei mipil, milian, mihau, mi thupi tampi tak om ta ahih manin ah Pasian hehpihna i phat hi. Tua khit ciangin ah, a tawpna lam hisak pian nei maw, tua guai. Dal 6 bang hi na. A tawpna lam ah bang gen nuam ka hiam cih leh tuni in ah numeite a thupina maw te, gen nuam ing. Numeite pen Lai Siangtho mahmah sungah Pasian in hong piansak ngiat ahih mah bangin ah numeite pen thupi mahmah hi ci i theih den a kong gensa. Tua khit teh numeite pen innsung nuntakna khangsak hi ci maw, Paunak sungah. Tua ahih manin ah numei pilte in innsung nuntakna khangsak in suang thei uh hi. Tua ahih manin ah i zite maw, i nute maw, i sanggamte maw, tua amau pen mun i piaksiam nak leh maw, tua amau pilna tungtawnin ah na lianpi inn sungah ki-itna hi ta leh, kilemna hi ta leh, nopsakna hi ta leh, leitung thu hi ta leh, kha thu hi ta leh, i nute in tampi tak hong makaih thei hi ci maw. Tua khit teh numeite in pen siamna kihau, siamna hau mahmah ahi ve. Numeite in pen sep theih loh zong hau khol lo. Tua khit teh bangci ding hia, sep theih ding hau limlim hi mai maw, tua. In ah pasal nasep zong sem thei maw te numeite in pen. Tua hi ciangin ah, i numeite pen bangci ding a, thupi mahmah maw te, nak khempeuh sem thei hi ci maw, tua tomin hong gen ning ei. Tua khit teh biakna lamah zong maw, tua Pasian mizat tampi tak om. cih gen nuam hang. Tua khit teh numeite pen a thupi dan hi teng a bel, Mizo lam pan hong pai pawlkhat om in ah, a man hiam bel thei keng in ah maw. Saklam ah nungakten pen pasal mawtaw hawl khong, driver maw, a semte khong a pahtak mahmah leh pen tangvalten pen mawtaw hawl sin ziahziah ci ei ve. Tua khit ciangin galkap tum khong thupi a sak pian leh tangvalten zong galkap tum ziahziah ci maw. Tua khit teh Pasian nasem mawtaw pakta kei ahih leh Pasian nasem a diang ziahziah. A cihnopna bang hiam cih leh numeiten tawsawn zo ngiat ahi ve, pasalte pen maw uksak zo hi. Amen na ci uh guai. Tua lian hi ei thukim. Tua ahih manin ah ka tawpna lam ah maw, numeite pen panta in lamto ding hi hang. Mate, bangci dan a panta lamto ding hiam cih leh panpih, panmun pia ding. Thukim maw? Panmun pia ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tuhunte numei pilna nei tam mahmah ta in ah, a kiselsim pilna tampi tak om ahi ve. In panmun pia leng pen amau zong hanciam pah in ah, kei hih sem ding ang kisawl maw ci lian in ah amau pen hong sem hi. Numeite na sem pen, numeite na sem leh kuhkal mahmah hi ve, citak mahmah hi. Maw, tua ahih manin ah panmun pia limlim o. Panmun pia limlim lecin pen tavuan hong zo mahmah ding, a duty hong zo mahmah ding hi ci hong gen nuam ing. Tua khit teh makai semsak ding hi lel ei. Maw taw. Makai zong semsak ding. Tun pen ZIUSA ah pen secretary a sem masa sem ah Doctor Nuampi mate. Dam numa kahto mate. Numei masa pen ci ei maw. Tua ahih ciangin numeite pen kahtoto ding hi. Ei pen a kigingsan om lel ding hi hang. Bang hang hiam cih leh makai sem thei tampi tak om hi pah lel ahi ve. Maw taw, pilna a nei tampi tak om. Gentehna in i sawl phet in ah, hong sem pah, hong sep phet in ah muanhuai kei phial ta mah leh hong semsem leh pen hong picing pah ding ahi ve. In tua numei khat in ah makai hong sep tak ciangin ah a nuai lam a numei note, khangnote in zong pen thalawpna hong nei ding. Aw, ei numeite in zong mate hih bang sem thei hi ve maw. Ka laisai ei zong hanciam ni ei cih lungsim mate hong nei to ding maw. Tua ahih manin ah numeite in panmun hong nei in makai hong sem leh pen i inn sung ahi ta leh, i pawlpi sung ahi ta leh, i minam sung ahi ta leh tampi tak phattuamna hong pia ding hi cih hong gen nuam ing. Tua khit teh thu zong dotbawl ding hi mai mate. Numei thu leh bang bang tang hi ta, tampi tak om hi mate. Numei leltak, numei peuhpeuh. Numei pen thu dot a kinei khol lo maw. Dot bek hi lo, zong kigen lo e, pasal pawlkhat meeting pai in ah, a ciaute bangmah gen se lo khat titi a om mate, om leuleu maw. In ah, bang vai hom, bang gen lo a cin. Tuamtuam hi e, no thei kul khol kei, ci nong en mata. Ahi hang a thei veve numeite in maw, thei veve lel. Thu kan siam mahmah lel e numeite maw, tua ahih manin ah dotbawl lel vo numeite maw. Khua lam ah, a khua la thei keng, a mi la thei keng maw. Papi khat om ci ve. In ah, tua Khuado ni hi in ah, vok go ding ci in ah, tua papi pa inn nuai tuaksuk ci. A tuaksuk ciang a zi in ah, a bil pan man o, a bil pan man o a ci leh, numei thugen peuh bang hiam kisaisak ci in, a mei pan len ci a vok. A vok a mei pan a len leh a khut tolhkhia ahih ciang a, a vok tai in ah gamsua tai suak ci ahi ve. Tua ni pen Khuado voksa ne kha lo. Tua kum pen Khuado bawl kha lo hi lian ahi ve. Bang hang, numei thu mang lo. A bil pan man le pen man kha ding ahi ve maw. Ama a zi gen pen thu don lo e, thu sim lo maw. Nang lel tang thugen leltak ci dan khat a hin. A mei pan a mat vial le tai suak maw. Ci khawng bel kua khua hiam a min zong thei keng maw. Ci khawng hi guai. Tua khit ciang numeite pen pahtawi siam ding hi mai. Maw taw. Ahihna peuhpeuh ah pahtawi peuh leng zong lah na pahtawi huai thei veve maw. Ina pahtawi siam ding. I zite zong pahtawi ding hi lelei. Kei ka lawmpa bangin mel hong phat ngiat hi mai. Maw taw, a thei pawlkhat om cin. Kilawm taktak cei lawm. Mate. Thupi lua cei lawm. Hong cici lelei ve. Tua hi cianga i zite khawng phatphat lel ding, a siam kei le zong siam cei, hih kik le tin siam zaw lai ding ci lo cin numeite bel a kinuam baih mahmah lel maw. I sanggamte, numeite pilna siamna lam ahi leh maw taw na khempeuh ah lamsang dingin ah, ken numei om hi leh pen tua ci ni, tua ci ni ci-a thu gen sawm e maw. Hi in ah tuate zong gen nawn kei ning in ah, tua ahih manin ah hih banga numei ka hih uh hangin ah nong itna uh le Pasian na zahtakna uh tawh hun nong piak manin ah naktakpi in ah lungdam ung. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.